My people o, Juju Ekwensu, the confusionist, don cause another one again o. Hey! My people, una welcome to our channel. How una dey? I greet una according to una time, depending on where una for dey watch me. Abeg, make una sit down o, make una tanda. Make una listen to the latest o. Hey! My people, no be new to say Yul Edochie elder brother, wey dem dey call Links Edochie, say e no dey support Judy Austin. In fact, Links Edochie no wan take eye see Judy Austin because una know say Links Edochie na born again and e no believe in polygamy, and e feel say as Queen May do so, Queen May na good woman. Queen May no deserve this kind treatment wey e dey get from im younger brother Yul. So he has never been in support of this polygamy something. The only person wey be say e no too dey talk about this polygamy something na the elder brothers dem. The one wey dem dey call Uche later break silent when people dey insult am say e follow Yul Edochie, both Leo, dem follow Yul Edochie go marry Judy Austin. He come dey try to wash him Pontius Pilate hand say he know say no woman, he come dey say he feel pity for Queen May, say because no woman deserve, Queen May no bargain say he go marry, he go go into polygamy when he want to marry Yul. He go into the marriage with the intention say na he and Yul, na dem go dey the marriage forever. But things happen, say so there's nothing he can do. Na wetin he talk. But Links Edochie, the Links, that one, he no even wan take eye see Judy Austin. At a time sef, this Judy Austin wey na confusionist. If na illiterate person, illiterate person go say na confusionalist. Confusionalist Judy Austin don knack Yul Edochie head and Links Edochie together. He say make Yul, make e no dey follow Links dey talk. Say Links get bad belle for am. Links dey jealous am. Links dey side Queen May. Say Links no be better person. Say when their pikin dey sick that time, when dem carry the pikin go hospital, when dem call Links Edochie, Links no answer dem. And no be say Links no get money, he refuse to help. Say the person wey e come help na him be Leo. Say Links no be better person. Make Yul no get anything to do with Links. Say any day wey be say, and una know say there was a time wey be say Yul Edochie unfollow Links because of this same gbas gbos wey e be say e dey between him and Queen May. So my people, no be small thing o. Judy Austin no be small effort im dey put to make sure say im separate Yul Edochie with im family so that she go have her way in the life of Yul. And she don succeed because as me and una dey talk so, the only person wey e be say Yul Edochie dey follow dey talk very well for their family, wey dem go say e dey in good terms with Yul Edochie, na Leo, the elder brother. That one wey e dey support am. If na Links, Links no even say na Links no get any business. Links no wan even get anything to do with Yul because of this im bad behavior. Una notice say, although sha, during the time wey be say Yul do birthday, e just fulfill all righteousness to wish Yul Edochie happy birthday. But when it comes to all these nyamanjastic and ekpentastic posts, when Yul Edochie dey go post for where, Links Edochie no be part of that one. So all those things dey pepper Judy Austin. E dey pepper am well well, dey pepper Judy Ekwensu. Na Judy Austin go dey tell Yul Edochie say Yul Edochie no dey use him sense, because As una dey see am so, Yul Edochie, una know say Yul Edochie dey under the influence of something. So dem say if you see where Judy Austin dey talk to Yul Edochie, e dey talk to Yul Edochie like baby of 2 years. E go sit Yul Edochie, e go brainwash am, brainwash am, brainwash am. Yul Edochie go act. Anything wey e tell Yul, anything wey Judy tell Yul Edochie to do, na Yul dey do. He's in full control, down to dey control Yul Edochie social media handle, na Judy dey in charge. Even though Judy say Yul go chook head for fire, e go go chook. To tell you the powerful nature of the kayamata wey be say Judy Austin dey use for Yul. So my people o, because of say Queen May post when e dey China, then Yul Edochie come say, ah, China go know say a queen land China. Even when Queen May dey cook, e come praise Queen May, say Queen May na good cook. All those things, Judy Austin, we never see, my people, I never see person wey be say jealous reach Judy Austin. My people, una know say for polygamy, na senior wife na im dey jealous junior wife. But this Yul own type of polygamy, na junior wife na im come dey jealous. Na you collect two husband from somebody. Na you na no dey sleep. Na you na no dey get rest of mind. Na you dey antagonize everybody. Just because of say Lynx Edochie praise Queen May. Na so Juju, Ekwensu, Ara nwanyị Asaba, Ara Obasi go meet Yul Edochie, tell am say Lynx Edochie wey na im senior brother, na im worst enemy, say Lynx no like am. He say make e no get anything to do with Lynx. Make e forget say Lynx na im brother. Say Lynx na unfriendly brother. Na brother wey be say no want brother progress. If una see all sort of things wey be say he tell Yul Edochie about im brother Lynx, una go know say Judy Austin ready come. So as me and una dey talk so, Yul Edochie no dey follow Lynx Edochie dey talk. E no dey follow am. E no wan even take eye see Lynx Edochie. It's as bad as that. It's as bad as that, my people. So na so this whole thing wey be say Judy Austin dey do so, na so e want to separate Yul Edochie from im own mama. Una know say Yul Edochie na last born. Last born and mama na five and six. Judy Austin just enter into Yul life na to make sure say e separate am from good people. Yul Edochie cannot even relate with any tangible people in Nigerian society again. He cannot. Among his colleagues, no one dey follow Yul Edochie dey talk. Everybody dey forbid Yul Edochie. That one na handiwork of bad woman, Judy Austin. My people o, na this one I say make I come let una know. In case you never subscribe to our channel, abeg, make you no fail to subscribe o, like and share this video. I will bring una more updates. Una have a nice day. Bye.